Yona shapita wadigi mini muitanu. Mema njimuchi wa mfinyu mmenemene. Tatu wani ke mwene budimi bwa mfinyebu. Ujuko sakatamba konsu kajikunji. Kajikaka yika kwa mebimuma. Uju ufempa. Ulengesha katamba konsu kajika kwa mebimuma. Waka mebifule. Jilongesha jinji munu longesha. Jikali limana kunu lengesha. Shalayi badisanga nanyi. Bumunji mumana kudisanga nenu. Katamba fanka yako. Kakena mwakudi kwa mina tumuma. Bajuku kaka yikumuchi. Kemunu dikanu yi mwaku kwa mabimuma. Banu dikanu yinu shara badisanga nanyi. Njimuchi wa mvinyu. Nwenu nujimatamba. Muntu ju shara mudisanga nanyi. Kabidi unji indisanga nenda. Na kwa mabimuma bya bunga. Bwalu nenu kanu yinanyi. Kanu wena mwakwenza bwalu na shabu. Muntu dika yushara mudisanga nanyi. Neba muima ashafambele mudita. Ne uuma. Matamba muuma. Bajiba angula. Bayela muiku. Bawoshi. Banu jibashala munda mwai. Kabidi miyaku yani mishala munda mwenu. Lombayi binu jibaswa. Nenu bifete. Butumbi bwa tatu wanyi budi bumweneka. Banu jinu kwa mebimuma bifula. Kabidi nujilesha na nkumunu jibalongi bayi. Nji munu nanga mudi tatu munanga. Shalayi mujinanga jani jinji munu nanga naji. Banu jinu tumikile mikenshi yani. Nenu shala mujinanga jani. Mumvo mutumikile mikenshi ya tatu. Nshala mujinanga jani. Mvo munu wambila na nkubu ajisanka jani jikala munda mwenu. Kabidi bwadisanka jenu jikala jishima. Tele shayi mudi mukenshi wayi. Nunanga na munji munu na. Jinanga jifita bunene jidi muntu mwakulesha nja kufila mwoyi wenda bwa balunda bene. Nuji balunda banyi. Banu jinwenza munji nwedela mukenshi. Chena alubikila kabidi bena mujimu. Bwalu mwene mudi mukena mumene chidinfu mwenda wenza. Njinu bikila balunda. Bwalu mvo munu menyishe byonsi bimvo mumvo kuli tatu wanyi. Nwenu kanu wabansungula. Kadimema mvo munu sungula. Munu tumine jibwanu ya kukwame bimuma. Bimuma bidi bishala kashidi. Nenkutatu nanu feshe chonsu chino wa mulomba mujina chani. Nankumukenji unji inwele ujine. Nunangangana. Baji bafabulo baba nukini. Numenyene. Babu bajanjela kunkine mema kumpala kwe. Bunwenu bikala bafabuloba. Bafabuloba bavomu wakunu nanga bubana ba. Kajimvo munu sungula. Munu somo na munkachi mwa bafabuloba. Bwalu kanwene bafabuloba to. Kefeji bafabuloba banukina. Vulukai mungu munu ambilene. Mwena mujimu na ansha umakena mwakupita mfu mwene. Bumu vabubankengesh. Nebanu kengesha kabidi. Fikala bubanyi shijilonga shajai. Nebanyi shakabidi je. Kajini banwenzele byonso abyamu bwalu bwanyi. Bwalu kabene bamanya uvo muntuma. Bumeme chimulwa. Kaba bumu wakupila nashi. Kajimpinji ya ukabene nefa kubingila bwabubi bwabu. Muntu junkina. Mukina kabini tatu wanyi. Bumeme chimwenzele munkachi mwabu. Miji mwidi kacha muntu na shuma kayimwanshi kwenza. Kaba bumu wakupila nashi. Kajimpinji ya mbamwana miji muyani. Kabidi badi batukini. Tatu wanyi ni meo. Kadibidi bienza kanankuba miyaku ikumbali di bubafunda mumukanda wa mikenshi yabune. Mbanki na kafa yibwalu. Ujine bwakuno wambuluisha na siku. Yeye kenyuma wabulelela uji ufumina kudita. Nenu tumineyi ufumina kudita. Nanu nshadi kila maluani. Nenu kabili nenu nshadi kila bantu maluani. Bwalu nuvuwa nanyi bianga chila kuchibangi chila.